Evet arkadaşlar, güneşli bir Samsun günden hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta geçen haftalarda Pole Drive videosunu da çektim. Yani ASMR formatında sürüş videosunu da çektim. Shorts videolarda da devamlı paylaştım. Ama size göstermeye anca fırsat bulabildim. Tofaş Doğan SL aracınızla karşınızdayız. Bu aracı biz yaklaşık arkadaşlar 2-3 hafta kadar evvel aldık. Tofaş aracını. Bildiğiniz üzere drag yarış falan yaptığımız Polo aracım da vardı benim. Yakında düğün yapacağım için Polo aracımı sattık. Ve yerine hem Tofaş Doğan hem de bir tane Broadway aldık. Broadway'in incelemesini yakın zamanlarda inşallah sizle buluşturacağız. Arkadaşlar aldığımız bu araç Kuş grubunun SL paketine sahip. Yani Tofaş Doğan SL paketi. Biz bunu sahibinden alırken bize çok övgüler yağdırdı. Kendi de güzel kullandığını dile getirdi. Gerek motor bakımından gerek kozmetik bakımından gerçekten güzel olduğunu söyledi. Biz de aldık baktık, gerek rengiyle, iç döşemeleriyle, kozmetiğiyle, motor bakımının düzenli yapılması falan vesaire ustalarımıza da danıştık. Araç gerçekten de türünün gerçekten güzel korunduğu bir model. Yani şöyle söyleyebilirim. Gerçi şu an çok temiz değil ama yıkatmaya fırsatımız olmadı. Dış kozmetin yani kaporta aksamında bu aracın arkadaşlar sadece sol ön çamurluğuna boya var. Değişen bile yok. Ve geri kalan tüm parçaları harici hatasız. Ne boya var ne değişen var arkadaşlar. Yaklaş Anıl. Zaten tavana baktığımızda da güneş yanığı mevcut. Bu da aracın ne derece orijinal olduğunu gösteriyor. Dış taraftan bir gezelim. Gel böyle. Kapılara falan baktığımızda birkaç ezikliklerimiz var. En nihayetinde 93 model bir araba bu. Ama yine de tüm orijinalliği üstünde ufak tefek kusurları var. Göçükleri var ama bu yaştaki modeldeki bir arabaya göre de bunları biz kusur sayamayız. Hani lastiklerimizde bile jantlarımız fabrika çıkışlı orijinal jantlarımız. Ne air var, ne coil var, ne subaplarında oynama var. Araç anadan üryan orijinal arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim size. Bildiğiniz üzere bu SL paketi zaten Doğanlar'da bir tık seri bilinen bir paket. Yani diğer modellerine göre bir tık daha halka seri gelen, atiklik gösteren dinamik bir araç. Bu aracı L serisine ayıran arkadaşlar en önemli özellik motoru üstten tek egzantrikli Tempra motoru arkadaşlar bu aracın. Yani Doğan L paketinden bu aracı ayırabileceğimiz en önemli birincil özelliği üstten kapaklı, üstten egzantrikli Tempra motoru olması arkadaşlar. İç kozmetiğine baktığımızda ise yaklaş böyle. Kozmetik anlamında da farkı şu. Bu araçlar ilk koltukları tek renk kum beji. Yanılmıyorsam evet kum beji miydi? Kum rengi diye üretildi. Hatam varsa beni yorumlarda düzeltin. Rengi gerçekten de göze çok hoş gelen, insanı yormayan. Bu aracın dış rengi de çünkü koltuklarla uyumlu. Araba yıkayıp parlattığımızda bizim iç dış aynı renkte olduğu için gerçekten göze güzel, muazzam geliyor. Bu yüzden normalde Doğan araçları ben sevmem. Ama benim bile gözüme güzel geliyor. Polo'dan indiğim halde iç dış döşeme filan yani renkleri, uyumu, ahengi beni gerçekten büyüledi diyebilirim sizlere. Bagajı gösterelim. Gerçi Polo'nun bagajından sonra bu bana bir nimet gibi geldi. Bunun da fitillerini yeni değiştik. Zor açılıyor zaten. Burada paspasımızı aldık. Buna da bir 400 lira kadar ücret ödedik. Paspasımız yoktu burada. Çok çürük bir paspas vardı. Kirkomuz vesaire. Benzin yakıt depomuz orada. Tankımız burada. Bagajı gerçekten de yeterli diyebilirim sizlere. Burada da gördüğünüz üzere o üstündeki yılların çizikliği, paslığı duruyor. Yani araç gerçekten orijinal bir araç. Tabi sahibi buraya CLX etiketi almış ama bunun bir tane X olmayacak. CLX bildiğiniz üzere en dolu paketi bu aracın. Fitillerin yeni değişti. Bagajı saat kapatmam lazım o yüzden. Evet, şimdi sıra geldi. Video kapağında gördüğünüz o gizemli yere gelmeye. Evet arkadaşlar, yaklaş böyle ama. Bu araç biz alırken ben de sordum. Niye böyle, nasıl oldu diye. Sahibi bir köye gitmiş. Orada bir köy düğününde vesaire. Oradan bir kurşun geldiğini söyledi. Ben de şaşırdım. Çevremdeki herkes bu araca yaklaşıyor. Bunu soruyor. Bu ne diyor? Kimisi perçin falan zannediyor ama perçin değil arkadaşlar. Sahibi de bizzat söyledi. Kaputunda kurşun var arkadaşlar. Yani bildiğiniz tabanca çekirdeğinin, tabancaya konulan kurşunun çekirdeği var arkadaşlar. Gel böyle. Yani bu beni gerçekten korkuttu, endişe verdi bana. Burada bir tane kurşunumuz var arkadaşlar.
Yani bu nasıl geldi, nasıl isabet etti? İçindekileri de gelebilirdi, insan olabilirdi, cama delebilirdi. Sonuçta yorgun mermi ama kapıda düşmüş. Çok zarar vermemiş. Biz bunu almadık buradan. Çünkü aldığımız zaman bunun macunu vesaire boya işlemi olacaktı. Bu sefer ilana koyduğumuz zaman işlem ne olacaktı? Fiyattan düşecekti vesaire. O tür toplara hiç girmedik. Aynı olduğu gibi biz de böyle kullanıyoruz. Satma işlemine başladığımız zaman da aynı bu şekilde satacağız. Herhangi bir onarım filan vesaire gerçekleştirmeyeceğiz. Yakında bu aracın 0-100 videolarını, Power Drive videolarını zaten çekmiştik. Kronik sorunlarını filan vesaire çekeceğiz. Geçen haftalarda hatta bir skeç tarzında Tofaş almak için nedenlerden bahsettik. Güzel, komik, eğlenceli bir video oldu. O videoyu izlemediyseniz şuraya linkini bırakıyorum arkadaşlar. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz beğendiğiniz sürece biz daha güzel, daha heyecanlı, daha verimli, daha odaklı içerikler üretmeye başlıyoruz. Ve bu da bizi motive ediyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.